Talofa Samoa le atunuu pele, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Maleifua maia i fanuga lelei o lenei aso, o le a tatou tapuai i le Atua. Ua oo mai foi le ao ua ufitia ai i latou, ona tulei mai lea o le siufofoga mai le ao, ua faapea mai, o lou atalii pele lena, ina faalogo ia outou ia te ia. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Agaga Paia e lo matou fesoasoani sili, ua matou valaaulia lau afio i lenei ituaso, ina ua alafai lou atunuu i le manuia. Faafetai i le Alii e sa o matou i ai i malologa o le pogisa. Sa o matou lagonaina lava le pai mai o lou mana e tautoaluaina i matou. Peitai ua matou alafai mai i le manuia. Ia ua sauni lou atunuu e ofo atu le tapuaiga i lau afio. O matou lagona lava o i matou o tagata agasala. Ua le tusa i matou o tagata faatauvaa ma lou mamalu silisili ese. A o le ala lea ua matou valaaulia le agaga o lau afio. Afio ifo ia seia toia faaleagaga i matou, ina ia o matou faia ai le tapuaiga i le agaga ma le faamaoni. Ia iu ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga. Ona o Iesu ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le faitauina o Afioga Paia o le tatou Atua. Tusi mai le Feagaiga Fou, Evagelia a Mareko lona mataupu e 9, ou te faitauina mai le fuaiupu 1 seia faagata le fuaiupu e 13. Mareko lona mataupu e 9, ou te faitauina mai le fuaiupu 1 seia faagata i lona fuaiupu e 13. Faafofoga maia i le folafolaina o Afioga Paia o le tatou Atua. Ua fetalai ane foi o ia ia te i latou, e moni ou te fai atu ia te outou. O lo o tutū mai nisi i nei, e le oo ia te i latou le oti seia o latou vaaia le Malo o le Atua, ona oo mai ma le mana. Ua mavae aso e 6, ona o ai lea o Iesu ma Peteru ma Iakopo ma Ioane. Ua ia avae ia i latou i le mauga maualuga. Ua na o i latou lava, ona liua lea o ia i o latou luma. Ua pupula ona ofu ua matua papae lava. E leai foi se tagata taofu i le lalolagi na te mafaia ona faasinasinaina faapena. Ua faaali mai foi ia te i latou o Elia ma Mose, ua fetautalatalaai latou ma Iesu. Ona fai mai lea o Peteru iā Iesu, Rabi e, e lelei ona ua tatou i nei, seia o matou faia ni fale apitaga se tolu, o le tasi mo oe, o le tasi mo Mose, o le tasi mo Eria. Auā ua ia le iloa se upu e fai atu, ina ua matautuia i latou. Ua oo mai foi le ao ua ufitia ai i latou, ona tulei mai lea o le siufofoga mai le ao. Ua faapea mai, o lou atalii pele lena, ina faalogo ia outou ia te ia. Faafuasei lea ona vaavaai solo i latou, ua le toe iloa se tasi, ua na o Iesu lava ma i latou. Ua ifo i latou i le mauga, ona vavao atu lea ia te i latou, ne i latou tau atu i se tasi o mea sa latou vaaia, seia tu mai le atalii o le tagata nai e ua oti. Na latou taofi ai lea i lea upu, ma fesueai, pe se a le toe tu mai nai e ua oti. Na latou fesili lea ia te ia, se a le mea e fai mai ai le autusiupu, e ao ona muai sau o Elia. Na tali atu lea o ia ia te i latou, e lua'i sau lava Elia ma toe fuata'i mea uma, pei ona tusia foi i le atalii o le tagata. E tigā o ia i mea tele, e inusia foi o ia. A ou te fai atu iā te outou, ua mavae ona sau o Elia, ua latou faia foi iā te ia o mea uma na latou loto i ai, pei ona tusia iā te ia. Ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o ona afioga folafola mo i tatou. Faamalamalama e lona agaga uiga loloto o ana afioga, ma ia tumau pea iā te ia lona lava viiga, nei e oo lava i le faavavau. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua filifilia e fai ma matua le fuaiupu e 7 o le Tusi a Mareko, sa faitauina, a o lona mataupu e 9, e fia faaaogaina le fuaiupu e 7 e auau i ai mafaufauga faaleagaga e fai ma matua. Ou te toe faitauina. Ua oo mai foi le ao ua ufitia ai i latou, ona tulei mai lea o le siufofoga mai le ao, ua faapea mai, o lou atalii pele lenā, inā faalogo ia outou iā te ia. A o le manatu autū e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso mo lenei aso, o lo o faapea mai, atalii o le tagata, alo o le Atua. Son of man, Son of God. Ua tatou manino i le tala o lo o faamatalaina i le Kenese, i le afuaga o mea uma o le foafoaga na faia e le Atua. Ina ua fetalai ai le Atua, ona tupu lava lea, auā o ia lava o le Atua sa i le amataga. Na ia faia mea uma. O lona uiga la o Iesu o le fofoga paia o le Atua, ina ua liu tino tagata ma ua afio mai i le lalolagi, ina ia susulu atu le malamalama o le Atua i tagata uma. O le Alii o Iesu, o ia o le faatusa o le ola, o le faatusa o le paia o le Atua, o le na faia le lagi ma le lalolagi ma mea o lo o i ai. O le o lo o faatumauina mea uma lava iā te ia. O ia foi o le faaaliga atoatoa o le Atua i le lalolagi. A o le mea foi lea e le mafai ai ona iloa e le tagata le Atua, pe a aunoa ma le iloaina o le Alii o Iesu. Auā o Iesu o le alo o le Atua, o le ala tatou te sao atu ai i le Tamā. O ia lava o le ala upu moni ma le ola, o le faataunuuina folafolaga uma a le Atua. O ia o le ola ua saofaga ai tagata uma i le ola e faavavau. E pei e faapena le toe faaata o le uiga o le Alii o Iesu ma le galuega tele na afio mai ai i le lalolagi, e faatino e tusa ma le finagalo o le Atua le Tamā. Ae i le vaavaai lava ia e tusa ma le tala sa faitauina, o le faateia i se mea e le i mafaufauina i le manatu o le ausoo, ina ua faafuasei ona liua le Alii o Iesu i o latou luma. O se gaoioiga po o se faaaliga na faateia uma ai le ausoo. O le suia o foliga vaaia po o se isi foi vaaiga latou te le i iloa muamua. O se faaaliga ma se vaaiga e mafai ona tupu ai lo latou talitonu ma le matuā mautinoa o mea o le a tutupu i le lumanai, aemaise lava o mea na latou faalogo i ai. O le mea moni e le mafai ona latou iloa ma vaai tino i le mamalu o le Atua, auā o le talitonuga faafeagaiga tuai e matautia ma silisili ese le mamalu o le Atua. E le mafai ona iloa ma vaai tino i ai se isi, auā e oti ai. Peitai o le molimau a Mareko, e le gata ua latou iloa Iesu ua liu, ae vaavaai atu foi ua fetau talatalaai Iesu o Mose ma Elia. O le ata manino o le faapupula mai o le atoaga o le tulaga Mesia o Iesu. Auā o Mose ua faatusa i ai le feagaiga, le Tulafono i le feagaiga tuai. O Elia i le au perofeta ma valoaga i le afio mai o le Alii, fai mai na te aumaia le faaolataga i le lalolagi. Fai mai a o iloa e le ausoo o lea faaaliga, a o le ao pupula ua ufitia ai i latou. Ua latou faalogo i le siufofoga mai le ao, ua faapea mai, o lou atalii pele lena, inā faalogo ia outou ia te ia. O le faailoga maumaututu ua toe faamausalī mai ai, o Iesu lava o ia o le atoaga o mea uma. O ia lava o le fuafuaga paia ma le matagofie a le Atua mo le tagata agasala. Fai mai a le ausoo foi, e tiga lava ona mafuta pea ma Iesu, vaavaai i faailoga ma vavega ma faamalologa e faia e le Alii. E faalologo o latou taliga i aoaoga a Iesu, ae fai mai latou te le lagona lava se mea e tasi. Aisea? Auā ua fetaiai ma puapuaga ma faigata ona fememeai lea ma le mautonu. Auā ua e mananao i le olaga e fifilemu, e mulimuli ia Iesu ona o le fia viia ma le fia iloa i tagata, aemaise lava i so e toatolu na o faatasi ma le Alii, lea foi na iu ina fesili ai tofotofo ia Iesu, se a le mea ua fai mai ai le au tusiupu e ao ina muai sau o Elia? A o le a le tali a le Alii? E muai sau lava Elia na te toe fuata'i mea uma. Ae ou te fai atu ia te outou, ua mavae ona sau o Elia, e le i iloa lava e outou. O lea foi ua sau Mose, ae le i iloa lava foi e Isaraelu. E le mafai lava ona iloa e tagata, a o ai se isi a toe sau. A lea ua vaai ma le totoa, lea foi ua manino i le Mesia lava lenei, o ia lava o le Alo o le Atua, o le atalii o le tagata, o lo o mau ma i latou. A o lea lava e pogisa i la latou vaai, ona o le ola masalosalo ma le faalotolotolua ua o faatasi ma le lē talitonu, e faalogo i le leo o le siufofoga mai le lagi, ae latou te le lagonaina. E vaai foi mata i faailoga e tele e faia e le Alii, ae le talitonu. Aisea? Ina ua fefe ma palaaai le liua o le Alii o Iesu, ua leai so latou faamoemoe o le Alo o le Atua, o se vaaiga na se i toe faamanino atili ai, o ia lava o Iesu o le Alo o le Atua, o le Mesia na valoia, o lo o mau faatasi ma i latou. O le faamoemoe mautinoa ia tuuina atu mo i latou e saga faatupuina ai tele lo latou loto tetele faatupu lo latou fiafia. E tala'i le finagalo o le Alii. Manatu foi o se toe faamanatu taua lea, aemaise o le au faafofoga, e luitauina ai pea lo tatou ola pogisa ma le lē malamalama. A lea ua tatou manino i le tala ua aumai, o le malamalama o Iesu Keriso e na te faapupula atu ma faamalamalamaina atu ni mea o lo o faapogisaina ai o tatou tagata. Lea lava ua faaalia manino le finagalo o le Atua i le lalolagi, faalogo i le siufofoga mai le lagi, ma le feau taua o lo o momoli mai ai le tiute ma le galuega e ao ina tatou fai. O lou atalii pele lena, ina faalogo ia outou ia te ia. Ioe le au faafofoga ma le tapuaiga i lenei taeao, e ao ina o tatou lagonaina le feau ma le tuualalo o le talalelei, a o le ala lava lea na auina mai ai e le Atua Lona Alo pele e toatasi, ina ia le fano lava se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e i tatou uma le ola e faavavau. Ia manuia tele feau ma tiute o lenei aso, aemaise o nai fanau i aoga ma galuega. O le tapuaiga a e matutua, o le nofo tatalo a le Ekalesia, ia ae manuia faiva o lenei aso. Tumau pea i le Alii le viiga ma le mamalu, nei oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou pepese i lona viiga e 81. 81 le pese, tatou te vivii ai i le Atua. Thank. tatou talosaga, o le tatalo o le faafetai, faatoesega, tuuina atu o tatou manao i le Atua, ma le tatalo faamanuia. Tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamana e, o le Atua e mamalu, e paia, e silisili ese lava lau afio. Aua o le Atua oe mai le vavau e oo lava i le faavavau. O le Atua na faia mea uma o le lagi ma le lalolagi. O le Atua pule aoao, aua o le Atua oe o le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava. Faafetai ina ua alafai mai lou atunuu i le manuia. Ua matou sauni foi i feau ma tiute o lenei aso. Ae ao lava ina o matou afe atu i lau afio, e faafetaia lou agalelei ma lou alofa, ina ua alafai mai lou atunuu i fanuga lenei o lenei aso fou, o le malosi ma le ola ua e foaina. Faafetai aua ua matou talitonu o lau afio lava o le sa taitai saogalemu lo matou ola, a o i ai lou atunuu i malologa o le pogisa ua mavae atu. Faafetai aua ua matou talitonu a le seanoa lau afio na ia i matou, matou te le maua lava lenei taeao fou i lou agalelei faatasi mai mo i matou. Faafetai e talitonu lava o matou loto ua manuia le lautele o lou nuu, mai lava i e matutua seia oo lava i se ua aupito itiiti. Manuia taitai faale-Malo, taitai faale-atunuu, taitai o aiga ma nuu, ae a taitai o lau Ekalesia ma tagata lautele lo matou Tama e. Talitonu foi i matou o loto le Alii ua alafai mai nisi faanoanoaga ona o lau valaau paia. Ia, ua matou talitonu lava ma le mautinoa, e i ai foi o matou taimi ma o matou aso ua e tuupoina, matou te foi atu ai i lau afio le Alii e ina ua uma a matou feau ma galuega. Ae faafetai o lo o e faatotoe pea le toatele o lou atunuu ma i matou uma, e faaauau tiute ma tofi e pei ona e totofi ai lo matou ola. Matou faafetai le Alii e, tele ma anoanoai o lou alofa ma lou agalelei ua le gata i le itu i le tino e faasafua i lou agalelei, ia ua silisili foi au meaalofa faaleagaga lo matou Tama e. Matou faafetai Tama e te le tuuna lava i matou, aua ua matou vaavaai e ui i le fesuisuiai o le tau lo matou Alii, aafia foi lo matou ola ona o suiga tetele le Alii. Ae faafetai lo matou Tama e, e le o te le o tuuaunoaina lava lenei atunuu i ou aao agalelei. Ua e malutia pea lo matou ola lo matou Tama e, aemaise o lo matou folauga i lenei tausaga lo matou Alii. E lava ua matou talitonu ua sao ma uli mea uma i lou faatasi, viia lou suafa e faavavau. Faafetai lo matou Tama e, aua o lou lava le finagalo mo i matou, e ao ina o matou tutupu ma soifua ma ola i lenei lalolagi, ae ao ina o matou vaavaai pea i lou finagalo mo i matou, ina ia o matou savavali pea e tusa o lau faasinoga lo matou Alii. Matou faafetai le Alii e, a o i ai foi i matou le faatinoga o feau ma tiute, matou faafetai i lou agaga e te fesoasoani pea i lo matou vaivai. O le agaga lea na te faatupu lo matou malosi, a o matou i ai i le faatinoga o matou feau le Alii e. A o le matou faafetai silisili i le faaolataga e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso, o le na laveai mai ia i matou, e ala i lona soifua atoa na ofo mai, ina ia o matou maua pea manuia ma le ola e faavavau. Ia tumau pea i lau afio le viiga o le faamanu ma le pule aoao uma lava, nei ma aso uma lava e faavavau. Ae paga lava o i matou o tagata e le tonu i lau silafaga lo matou Tama e. Na ona matou tautau le paia ma le silisili ese o lau afio, a ua silimusa i matou ona o matou le faamaoni i lo matou valaauina, matou le faamaoni i o matou tiute e pei ona e totofi ai i matou. O le ala lea ua matou valaau ma faatogamamate i lau afio, si ta alo tamalofa e aua e te tuulafoaiina i matou. Ua matou talitonu ua na o lau afio lava e mamā ma magalo ai le ifoga a lou atunuu. Lau afio foi e ati lau silafaga. Taalo Tama e, aua e te tuulafoaiina i matou, a ia afio pea lau afio i o matou loto, e mamā ma magalo ai i matou uma o tagata taitoatasi. Avea ia le maliu o lou Alo pele o Iesu i le satauro, e ala i lona toe tu mamalu le Alii mai le tuugamau, ina ia fai lava lea ma auala e maua ai e i matou le loto salamo ma le faatuatua faamaoni, o lau afio matou te maua ai le ola. Matou te tatalo i lau faamanuia i lenei aso, se i e alofa faamanuia lou atunuu, a o alofaiva i te feau ma tiute masani, o aoga nai fanau, o le tagata malana e galue ai i lenei aso. Matou tatalo lo matou Tama e, ua matou lalafo atu i lau afio feau ma tiute, ia e tapuaaoina mea uma, faiva faapena ona galulue ai lou atunuu i lenei aso. Ua matou tatalo ia e alofa faamamalu ma faapaolo ou aao e manuia ai lo matou Alii. Matou tatalo se i faamanuia lou atunuu i e matutua, le gata foi lea o la latou tapuaiga i maota ma laoa, e manuia ai faiva ma tiute lo matou Alii. Manuia taitai o le Malo, taitai o atunuu, taitai o aiga lo matou Tama e. Ia i ai foi lou agalelei i la latou taitaiga i lenei aso, ia aemaise foi o taitai o lau Ekalesia. O le alu foi o le feau taumolimoli i lenei aso, ia faapena ona oooo i aai o finagalo lo matou Tama e. Matou tatalo, fea lava o le a galulue ai i latou uma i lenei aso, matou tatalo, aua e te tuulafoaiina i matou, a ia faapena ona i ai lou agalelei e te laveaiina. Iu ai lenei aso ina ua po, a ia foi lava le viiga i lau afio lo matou Tama e. Nisi ia o matou manao le Alii e, faatasi ai ma manaoga lilo i le loto o le tagata lava ia, ua matou ofo atu ia faia pea lou lava finagalo, ae aua aua lava o lo matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, i le ma le mafutaga lilo ma lou lava Agaga Paia, tumau lea i o matou luga ma luga o lau fanau faatuatua i le lalolagi, nei ma aso uma lava e faavavau, faavavau lava. Amene.